Tal vez alguna de ustedes se identifique con estos sonidos. En la vida caminamos anhelando la plenitud, la felicidad, que cada día sea mejor que el anterior. Nos levantamos y decimos, hoy va a ser un buen día, y deseamos ser sorprendidas por el Señor. Que todo salga bien, que todo lo que está a nuestro alrededor salga bien. Y difícilmente nuestras mentes se preparen para que estos sonidos sean parte de nuestra vida, de nuestro día a día. Hace año y medio recibí una noticia que le dio un giro a mi vida. Una de esas noticias que vienen de repente y que lo cambian todo. Yo quiero compartir hoy una palabra con cada mujer que me está escuchando, de cómo la fe en la palabra de Dios, cómo la fe en la palabra de Dios puede sostenernos en medio de las pruebas que jamás imaginamos tener. Cómo la fe en la palabra de Dios puede ayudarnos a escuchar un sonido de victoria. Solo la fe en la palabra. El 5 de enero del 2023 leí una cita bíblica que está en Jeremías 29:11. En la versión lenguaje actual dice: mis planes para ustedes solamente yo los sé, y no son para su mal, sino para su bien. Dice esta palabra: y voy a darles un futuro lleno de bienestar. Ese día que yo leí esa palabra, la interioricé, la hice mía. Fue tan impactante, la había escuchado muchas veces antes, pero ese momento, algo sucedió, algo pasó. Cuando escuché, cuando leí, mis planes para ustedes solamente yo lo sé, y no son para su mal, sino para su bien. Y continúa diciendo: y voy a darles un futuro lleno de bienestar. Déjeme decirle que usted está acá para algo. Por alguna razón el Señor te trajo. Hace un par de años me comenzaron a hacer unos estudios en nefrología. Revisaron mis riñones y en cada estudio indicaban que todo estaba bien, que todo estaba sano. Sin embargo, hubo un examen que tuvieron que hacer también por protocolo, que era un pielo TAC, y en ese TAC que me hicieron, el nefrólogo me dice: sus riñones están perfectos, están muy bien, solamente que hay un pequeño nódulo en el cuadrante superior izquierdo. Es muy normal a su edad que esto pase, pero vamos a enviar a un ultrasonido. Yo le dije: ok, está bien, no hay problema. Me mandaron el ultrasonido y ese día que llegué al ultrasonido, la doctora me dice: tenemos que biopsiar, hacer una biopsia de inmediato. Yo no estaba preparada para escuchar eso. Me asusté mucho cuando me dijo la palabra biopsia. Sin embargo, creía en el Señor y en aquella palabra. Fui, me hice la biopsia y fue de hecho mientras estaba en esa sala de espera para entrar a la biopsia que el Señor me habló, me dijo: hey, y me dio esa palabra, así, vuelva a ver
en medio de estar en angustia, no sé cuántas aquí están en sala de espera, esperando un milagro, esperando una respuesta, esperando el ya no puedo más. Muchas veces estamos en esas salas de espera que no queremos estar y nos asustamos mucho, nos angustiamos. Y ahí estaba yo angustiada, asustada y todo lo que usted se pueda imaginar. Pero cuando leí esa palabra, todo cambió. Yo la apropié, esa palabra, en ese instante, ahí mismo en la sala de espera. Dije, no quiero que se me olvide. No quiero que se me olvide incluso esta versión en la que la estoy leyendo. Y la posteé en mi Facebook, en una imagen, y dije, no es por que nadie la vea, es para mí, para recordar y que nunca se me olvide la palabra del Señor. Cuando esto pasa, espero los resultados. Y el 11 de enero, era un miércoles, estábamos en la casa, mi esposo, mi hijo Samuel, Abigail y yo. Ellos estaban de vacaciones, entonces estaban jugando, estaban en la alfombra jugando, y yo bajé, y en lo que yo llegué al comedor y los vi a ellos ahí, me entra una llamada. Entonces yo continúo, me quedo en la cocina, atiendo la llamada, y era la doctora con los resultados de la biopsia. Cuando me atiende y me dice, hola Carla, ya tenemos los resultados de su biopsia. Yo me alegro, porque yo tenía en mí aquella palabra. Como me alegré, ¿saben qué hice? Puse el altavoz para que mi esposo escuchara también. Y yo dije, ¡ay, ya están los resultados! Pongo el altavoz y me quedo con mi esposo escuchando. Y me dice, sí, los resultados no salieron como esperábamos. Lo que tienes es un carcinoma infiltrante. Y ella continuó hablando, continuó diciendo lo que arrojaron los exámenes. Y decía, por lo tanto, tenemos que hacer estudios de inmunohistoquímica, en patología y demás cosas. Y yo estaba solo escuchándola, porque yo ni estaba entendiendo mucho. Como que en mí había muchos pensamientos en ese momento. Cuando ella continúa hablando, yo la interrumpo y le digo, doctora, disculpe, porque mi mente no estaba clara. Entonces le pregunté, ¿qué significa todo esto que me estás diciendo? ¿Significa que yo tengo un cáncer? Pensando irme en lo más caótico para mí. Y ella se volvió en la llamada y me respondió diciendo, sí, mi chiquita, y es un cáncer invasivo. Fue un impacto, porque yo relacioné cáncer con muerte, de inmediato, pero de inmediato. Y yo solo volví a ver a mis hijos y estaban ahí jugando en la alfombra. Abigail ya se había puesto de pie a escuchar la llamada en la puerta de la cocina. Y yo volví a ver a mi esposo a los ojos y decía, o sea, esto no es lo que yo estaba esperando. En esos segundos, porque son milésimas de segundos, yo decía, ok, Señor, tu palabra dice que se sientan muy felices y muy dichosos cuando estén pasando por diversas pruebas. Y a la vez decía, pero esto me está impactando. No sé si llorar, no sé qué hacer. La doctora seguía hablando y diciendo cosas que yo la verdad no la escuchaba. Ya solamente escuchaba como un eco, como ella, como por allá a lo lejos. Ya no quería hablar más.
como pude, le agradecí, le dije, ok, doctora, está bien, gracias. Corté esa llamada y en esos segundos no tuve tiempo de nada, porque Abigail, mi hija, se vino corriendo a abrazarme y lloraba y lloraba y lloraba, abrazándome. Samuelito también se vino a abrazarme. Y al ver aquella escena, no sabía cómo reaccionar. Fue todo tan rápido, que en ese instante mi esposo lo único que dijo fue, vamos a orar. Nos abrazó a los tres y él dirigió una oración. Que esa oración lo cambió todo para mí en ese momento. Esa oración me fortaleció, me dio una fe, me hizo que me anclaran aquella palabra que yo tenía recién estudiada de Pedro, Santiago, y decía, sí, Señor, yo creo en ti, todo obra para bien a los que te aman. Yo creo que las tribulaciones, las pruebas, los procesos es para bien. Y yo me levanté, terminamos de orar y estaba feliz. Decía, gracias, Señor, dad gracias a Dios en todo, gracias por esto. Y le dije a los chicos, ok, chicos, cambio de planes, vamos a alistarnos, porque ellos estaban ahí disfrutando sus vacaciones. Entonces le dije, vamos a bañarnos, a alistarnos y vamos a tener que salir. Así pasó, yo solo subí y ese día en mi cuarto doblé mis rodillas y le decía, gracias, Señor, tú estás al control de todo, yo soy tuya. Me levanté muy feliz de esa pequeña oración, fue muy pequeña, y me metí a bañarme. Mientras estaba en el baño, empezaron a caer mis lágrimas y decía, ¿cómo, Señor? Si yo soy tu hija, si soy tu sierva, realmente yo tengo que pasar un proceso así. Yo soy capaz de esto. Fue muy difícil. Recién venía de sentirme muy feliz, llena de fe, llena de confianza en la palabra. Y ahí estaba yo, con mi realidad. Yo le decía, Señor, yo sé que tú me vas a dar un futuro lleno de bienestar, como me lo dijiste. Pero a la vez me parecía increíble haber recibido esa llamada. ¿Qué hacer, hermanas? ¿Qué hacer, mujeres? Cuando tu mundo se derrumba en un instante. Cuando de repente viene una noticia que no esperabas. Tenía unas expectativas tan altas de que nunca me iba a enfermar. No me imaginé jamás recibir una llamada así. Saben, hermanas, todas las cosas obran para bien a los que amamos al Señor. Me entregaron los resultados y me fui, dijimos, vamos a hacer esa sesión de fotos, vamos a salir a pasear y a vivir un día a la vez. Ahí estuvimos. Después de disfrutar en familia, comenzamos todos los estudios. Esa imagen fue antes de mi primer mamografía. Mientras estaba en espera, tenía tanto susto que creo que le dije a todas las intercesoras, por favor oren, porque tengo tanto miedo, tengo tanto susto. Y tal vez otros digan, ay, pero eso era una mamografía, sí. Pero ahí estaba yo enfrentando una realidad inesperada. Yo en ese momento empecé a caminar creyendo en un milagro. ¿Cuántas creen en milagros? Pero que de verdad creen en milagros. O sea, la que de verdad cree en milagros, tenga su mano en alto. La que no, déjela abajo. Yo
empecé a caminar creyendo en un milagro. Gracias. Oraba en fe, varias personas me rodearon en oración. Aquí, amigas que están en otros lugares, varios se unieron a mi fe a orar por ese milagro. ¿Y saben qué tenía resonando en mi interior? Jeremías 29:11. Ahí estaba. Y yo decía, Señor, yo sé que tú tienes planes de bien para mí, que no son de mal, sino de bien. Y yo asociaba bienestar con salud. Entonces yo me apropié a un milagro. Yo decía, ok, voy a orar por un cambio de diagnóstico. Voy a orar para que el Señor haga algo. No sé qué quiere hacer, no sé cómo, pero yo sé que Él puede hacerlo, eso sí lo sé. Y empecé a orar y a creer que iba a haber un cambio de diagnóstico. Y estaba yendo a las citas, a donde la doctora, ya empecé a ir donde la oncóloga. Y tuve que enfrentar así una realidad que era tan nueva. Mi agenda cambió por completo. En ese momento, la oncóloga me dice, ok, con usted hay que trabajar para la semana pasada. Fue lo que me dijo. Y cuando ella vio los resultados, me decía, ¿sabes? Tenemos que usar todas las armas. Y me acuerdo verla, que hasta levantaba las manos y decía, todas, así las dos manos. Me decía, todas las armas. Yo casi digo, amén. Ayuno, oración, palabra. Y se volvió y me dice, todas las armas es quimioterapia, cirugía, radioterapia. Yo decía, no, yo sigo orando por un milagro. Yo sigo creyendo en un Dios de milagros. Yo sigo aferrada a la palabra. Yo no me voy a creer esto. Y la escuchaba que ella hablaba y ella seguía diciendo, así que vamos a trabajar rápido, de una vez. Usted tranquila, me decía ella. Yo estoy tranquila, decía yo en mis adentros. Ella era la que estaba. Y me dice, vamos a gestionar esto de una vez. Sacamos citas, me atendieron y empecé a ver el favor de Dios. Desde ese lunes que estaba ahí, con mis resultados sin saber a dónde ir, qué hacer, a través de esa doctora, la doctora Cruz, empezó a moverme y a decirme, saca este examen, cita para este viernes, la sesión de oncólogos, hacemos todo, pero fue de inmediato. Y ahí comenzó mi proceso. Comencé a ir a citas todos los días. Ya aquel plan que yo tenía agendado cambió. Por eso esa imagen tiene una X encima. La agenda. Porque mi agenda fue como que le pusieron una mano y dijeron, stop, no vas a continuar con todo esto. No es así. Quería trabajar, hermanas. Yo le decía al Señor, para el 2023, quiero que me des un trabajo, Señor. Yo sé que me has hablado que lo mío es un ministerio, pero yo quiero trabajar, ya sabe, uno como mamá que quiere solventar los gastos de los chiquitos y demás. Yo decía, Señor, el otro año, en enero, permíteme irme a trabajar. Pero en enero, esta fue la respuesta. Esto fue lo que sucedió. Comencé con el proceso, las 2 primeras quimioterapias. Y en esas revisiones que tenía las primeras quimioterapias,
conocí muchas cosas que yo no hubiera imaginado. Estar en un hospital, ver el dolor de las personas. Cuando yo caminaba, yo llevaba mis papeles y yo lloraba. Yo iba sola por el pasillo de pronto, a veces acompañada con mi esposo. Cuando él tenía que ir a parquear primero, yo me adelantaba y a veces, porque quería estar sola o caminar sola un rato. Y yo lloraba y decía, Señor, yo estoy pasando este dolor. Y estas personas a mi alrededor, ¿qué están haciendo aquí? ¿Cómo están? ¿Están aquí por ellos o por un familiar? Y fue toda una enseñanza. Conocí a otras personas que estaban en el proceso también, como en esta imagen. Ella es de una mujer de fe. Desde el día que me hice la mamografía la conocí, porque como las que me conocen saben que me cuesta hablar. Yo vi un grupo de señoras ahí, la doctora me dejó a mí solita, me dice, siéntese aquí, ya la atiendo, déme un momentito. Y al otro lado había un grupo ahí hablando y se reían, y yo decía, ay no, yo no quiero estar aquí, yo me voy a ir a ese grupo. Y me crucé con la silla y me quedé ahí hablando y conocí a doña Roxana. Doña Roxana en ese momento estaba también en ese proceso y me dice, el viernes también tengo la sesión con los oncólogos y coincidimos ese día. Cuando yo llegué el viernes a la sesión de oncólogos y me dan los resultados, me dicen, definitivo, lo primero que se hace con usted es quimioterapia. Y yo le había estado orando al Señor que yo no quería quimioterapia, que por favor quimioterapia no. Cuando ella me dijo eso, yo decía, no, esto no puede ser cierto. Pero en ese momento volví a ver a mi derecha y estaba doña Roxana sentada. Y se volvió y me vio y me dice, me dijeron que no hay nada que hacer conmigo. Fue tan duro, fue tan difícil para mí, que yo olvidé lo que yo estaba sintiendo y solo me agaché y me senté con ella y le dije, ¿puedo orar por ti? Y me dijo, sí, y oré por ella. Y para la gloria de Dios, a ella le dijeron, ya no hay nada que hacer. Y eso fue 1 año y medio. Y hoy la tenemos con nosotras aquí en el Congreso. Quiero pedirle, doña Roxana, que se ponga de pie. Eres una mujer ejemplar que ha creído y Dios ha hecho un milagro y viene milagro sobre milagro porque has creído, y lo dice la palabra, dichosa tú que has creído. Dichosa tú. Gracias. Y así como ella, conocí a muchas otras personas especiales, personal del hospital. Me amigaba con ellas, me chineaban, cosas que uno humanamente no ve, que no estamos acostumbrados a ver por aquí, ¿verdad? Y yo lo estaba viendo, yo estaba viendo el favor de Dios, el amor de Dios a través de diferentes personas especiales. A partir de ahí, yo decía, Señor, yo voy a seguir porque sé que tú vas conmigo. Y si tú vas conmigo, recuerdan el salmo que dice, el día en que temo, en Jehová confío. Y yo me apropiaba de esa palabra. Muchas veces nuestra fe es golpeada, así como una palmera cuando es golpeada por el fuerte viento y se doblega. Pero por más que se doblegue, cuando el viento ha pasado, se endereza. Así somos nosotras. Así somos cada una de nosotras cuando estamos arraigadas a la palabra de Dios. Por más fuerte que soplen los vientos, vamos a permanecer firmes. Nuestra fe va a ser inamovible. Tuve 16 quimioterapias. Y la doctora me decía algo. Me dice, Carla, sí o sí se te cae el pelo.
Y yo decía, no, espérense, que aquel milagro no pasó, pero este sí pasa. Y yo decía, no va a pasar eso. Y me iba a orar y otra vez con todas estas guerreras que están aquí. Decía, no se me va a caer el pelo, Señor, jamás, por favor, mi pelo no. O sea, no, está bien, yo paso la quimioterapia porque ni sé qué es. Pero que se me caiga el pelo, no. Eso sí que no. Me resistía y me resistía. Y a partir de ahí, empecé a sentir los golpes de la quimioterapia. La quimioterapia es una agresión física que recibe el cuerpo de la persona con este tratamiento. Cuando yo estoy sentada y me levanto y veo en el suelo un mechón, así, un mechón. Me asusté tanto. Era impactante ver aquello que usted decía, no puede pasarme a mí. Y lo escondí con el pie, como si no lo fuera a ver la que barría. Que era yo misma o mami, o bueno, ya ahí mami era la que me estaba chineando. Mi esposo. Y así, a veces me despertaba y volvía a ver la almohada y ya estaba llena de pelitos. Y decía, ok. Y un día, ya dije, ya Carla, ya. Deje de luchar. Deje de luchar en sus propias fuerzas. Suelte las cosas. Y mi esposo me había dicho, abraza tu proceso. Nunca abracé la enfermedad, pero sí abracé mi proceso. Y dije, ok, si tú vas conmigo, Señor, suelto. Y entonces llamé a Abigail y le dije, Abby, ¿quieres jugar? Y me dice, sí. ¿De qué? Y yo, juguemos de que sos estilista. ¿Quieres cortarme el pelo? Ella me vio y me dijo, sí, mamá. Y empezó a cortarme el pelo. Yo decía, ya lo voy a perder. Ya lo estoy perdiendo. En ese momento ella me cortaba el cabello. Y el Espíritu Santo iba trabajando en mí, en mi interior. Me iba haciendo soltar, aprender que si estaba en sus manos tenía que permanecer segura, independientemente de lo que estuviera pasando. Abita me cortó el cabello un poquito. Y aquí también yo aprendí tanto, porque uno a veces es tan vanidosa o tan, no sé, delicado, que si le dejan un mechoncito malo o un piquito por aquí, reclama, ¿verdad? O dice, uy, no, aquí me quedó tal cosa, o esto no me lo hicieron bien. En ese momento yo aprendí que nada de eso valía la pena. Todo eso era insignificante, no tenía valor. A veces perdemos hasta la paz por un pequeño detalle que no se puso en tal lugar, que no me llamaron, que no me hicieron, que no me dijeron. Queremos todo perfecto. Hay que soltar y hay que disfrutar, vivir un día a la vez. Nosotras vivimos de momentos. Usted vive de momentos. El momento es ahora. Después de que quedé con el cabello a como Abby lo cortó y estábamos felices, ya después vi que sí, que se me estaba complicando el asunto. Ya me dolía y demás, y dije, tengo que llamar a alguien para que me ayude a cortar mi cabello. Y llamé a una amiga y le dije, ¿me puedes cortar
oigan la fe mía, ¿me puedes cortar un poquito más el cabello? Y ella llegó, subió, llevó un lavacabezas y ahí en el cuarto me empezó a lavar la cabeza, a poner un tratamiento, a tratar con un amor. Y mientras ella me intentaba hacerme el corte que yo le decía, mientras ella hacía eso, se le caían en sus manos los puños de pelo, todo el cabello. Y yo la escuchaba. Y seguía. Y con una sonrisa. Y yo nada más decía, Dios mío, gracias que está aquí conmigo. Gracias por amarme y chinearme y no estar yo solita en este momento. Gracias por ella. No saben cómo la bendije. Porque me sentí acompañada en el momento más feo de mi vida. Yo veía caer el cabello de feria, tengo mucho. Y cuando caía todos esos puños y ella los tenía que ir soltando, yo veía la par y yo decía, ay, Señor, cómo duele. Cómo duele, Señor. Dolía mucho, mucho. Todas estamos siendo procesadas en diferentes áreas y usted sabe que a usted le duele. Pero saben, el Señor está ahí con nosotras. En medio de ese momento estaba conmigo. Estaba el Señor sosteniéndome, fortaleciéndome, ayudándome. Entró mi esposo y me dice, se ve hermosa. Gracias, mi amor. Gracias por estar ahí siempre. Por ser un hombre fiel a Dios. Gracias. En ese momento que él me dijo, se ve hermosa, ¿saben qué pasó? Decidí creerlo. Porque yo no lo creía. Yo no me veía tan hermosa. Pero en ese momento yo dije, está bien. Lo voy a creer. Y Dios empezó a sanar mi autoestima. Cuando me vi al espejo, con lo que quedaba de cabello, empecé a conocerme y empecé a valorarme, a darme cuenta que no me definía el cabello, que yo era más que un cabello lacio, que un cabello largo, que había un valor muy significativo, algo muy importante dentro de mí, un depósito de Dios. Y ahí estaba yo luchando ahora por mi vida. Comencé a descubrir una nueva belleza. Cuando lo superficial se desvanece, a verme hermosa, a seguir adelante por mis hijos, por mi familia, para cumplir el propósito de Dios en esta tierra. ¿Sabes qué la palabra dice? Jehová cumplirá su propósito en mí. Él lo va a hacer. Él va a cumplir ese propósito que tiene contigo. Y yo le decía, Señor, yo creo que tú vas a cumplir ese propósito en mí. No importa todo esto, aunque no es fácil. Pero, ¿cómo definimos propósito? Cuando el espejo nos da una realidad que no esperábamos. Cuando te ves al espejo y ves algo que no estaba dentro de tus planes, ¿cómo puedes caminar confiando en un propósito? Tal vez enfrentar un duelo, una crisis financiera, hijos rebeldes, sentirse sola, verse en una cama, tantas cosas. Pero ¿saben? La palabra le fortalece a uno. La palabra de Dios me fortalecía. Ahí hice viva, ahí me apropié de aquella palabra que dijo Jesús: no solo de pan vive el hombre, sino
de toda palabra que sale de mi boca. Era la palabra de Dios la que me fortalecía. Y el Salmo 118, 17 dice: no moriré, sino que viviré y contaré las maravillas que el Señor hará. Yo me apropiaba de esa palabra, la leía, la apuntaba para memorizarla, la pegaba en impresiones alrededor del cuarto. Una amiga también me dio unas impresiones para que tuviera en las paredes. Y yo tenía alrededor lleno de versículos y de frases. ¿Y saben cuál fue una frase que me dio mi amiga? Y todavía está pegada en el cuarto. Y yo no lo había entendido hasta después. Dije: ¡Ah, Señor! Todo estaba en tus planes. Decía la imagen, o dice: veré la victoria. Amén. Yo decía: wow, Señor, tan lindo. Ya desde antes de este día estaba trabajando para llegar a estar aquí. Tuve momentos muy difíciles, momentos de ansiedad, momentos de depresión, donde le decía a mi esposo: solo quiero llorar, me siento mal, me pasa esto, siento un cambio incluso químico dentro de mí, así un cambio físico. Es muy fuerte, son muchas cosas. A veces no tenía fuerzas para orar, no tenía fuerzas para leer la palabra. La recordaba solamente, o alguien me mandaba audios o me mandaba imágenes y ahí estaba. Tuve el apoyo al 100% de mi mamá, que me decía: te ves hermosa también. Verme en estas condiciones nunca estuvo en mis planes. Verme en estas condiciones, yo hubiera creído que era perdida, que era perder, que tal vez era una situación muy incómoda, muy fea. Pero al verme ahora ahí, yo digo, ahí solamente estaba pronta a escuchar el sonido de la victoria. Porque muchas veces nos enfocamos en aquel sonido, pero el Espíritu de Dios hoy las trajo aquí para decirles: enfócate en el sonido de mi victoria, no en el sonido de la prueba, no en el sonido de lo difícil. Seguía creyendo, seguía caminando, y en ese momento, me dijeron: tienes que ir a cirugía. Fui a la cirugía, me hicieron una cuadrantectomía, porque hasta eso me dijo la oncóloga: Carla, te vamos a hacer exámenes de genética. Si salen limpios, está bien. Continuamos con una cuadrantectomía. Si no están limpios, tenemos que quitar las 2 mamas. Y yo me levantaba firme y decía: ok, está bien, doctora. Porque creía en Él, creía en su palabra. Y aunque creamos en la palabra, somos mujeres con emociones, con miedos, con sustos, que pasamos muchas situaciones. Y Jesús nos entiende, Él está con nosotros. Y Él nos entiende. Y en ese momento nos dan los resultados y nos dicen: los resultados de genética están limpios. Por lo tanto, vamos a hacer solo un cuadrante. Dije: ok, gloria a Dios. Yo no sabía que era bueno, que si pedí por una cosa, por otra. Y así pasé. Cada momento disfrutando, a veces llorando, aprendiendo, pero nunca refunfuñando, decimos aquí. Nunca
quejándome. Yo le dije, Señor, yo no me voy a quejar. De mi boca no quiero que salga queja, porque yo sé que te pertenezco y que tú estás conmigo. Así como un día comenzó el dolor, yo sé que un día va a terminar. Las promesas tienen fecha de vencimiento, nos dice nuestro pastor siempre. No tienen fechas de vencimiento, sino de cumplimiento. Y es una frase que me gusta. Cada vez que el pastor se para acá y nos dice, yo digo, amén, amén. Las promesas de Dios se van a cumplir. El sonido de tu victoria es una metáfora que representa la manifestación tangible de tus logros y superaciones. Es el reconocimiento de haber vencido obstáculos. El sonido de tu victoria es imposible que creías en tu mente y que Dios viene y dice, déjamelo a mí, yo estoy trabajando, yo estoy contigo. ¿Saben que la palabra de Dios en Daniel 3 cuenta una historia que se titula El horno de fuego? Y ahí en Daniel 3 habla de que habían 3 jóvenes judíos que ellos se guardaban para el Señor. Ellos no adoraban otros dioses. Pero el rey Nabucodonosor hizo una estatua que quería que le adoraran. Y como no le adoraban estos 3 jóvenes, porque habían determinado adorar solo a Dios, le dijeron que entonces los iban a mandar ¿a dónde? Al horno de fuego. Y así fue. Fueron lanzados por rehusarse desobedecer a Dios. Fueron lanzados a ese horno de fuego. Y dice la palabra que cuando los lanzaron, el rey Nabucodonosor se espantó y que apresuradamente dijo, ¿no echaron a 3 hombres atados dentro del fuego? Sí, es verdad, oh rey. Y respondió, sí, pero yo veo 4 hombres sueltos que se pasean en medio del fuego sin sufrir ningún daño. Y el aspecto del cuarto es semejante al hijo de los dioses. Entonces Nabucodonosor se acercó a la puerta del horno de fuego ardiente y les dijo, Sadrach, Mesach, Abednego, siervos de Dios, salid y venid. Ellos salieron del fuego. Y dice la palabra, y se juntaron los sátrapas, los gobernadores, los capitanes y los consejeros del rey para mirar a estos hombres, como el fuego no había tenido poder alguno sobre sus cuerpos, y ni aun el cabello de sus cabezas se había quemado. Esta palabra es para alguien. Aflicciones vamos a tener porque Jesús dijo, en el mundo tendréis aflicción, pero confiad. Cuando estemos en una prueba, en una situación de dolor, de angustia, ahí va a estar Él con nosotros. Cuando pasemos en un horno de fuego, Él camina con nosotras. ¿Y cuál es su promesa? Ni el olor a humo. Amén. Ni el olor a humo. En tu vida tú vas a escuchar ese sonido de la victoria. Así después de cada proceso y de cada nuevo tratamiento, me dijeron, concluimos con radioterapia para ver cómo sale todo. Me pusieron 15 quimioterapias después de la cirugía. Pero ¿saben? Después de esas esperas,
tan agobiantes, de todos esos tratamientos, llegó el día que tanto temía y a la vez que tanto anhelaba. Estar frente a la doctora para que me dijera los resultados después de todo el tratamiento. El miedo se instala otra vez, se instala en mí, pero aunque tuviera miedo, yo continuaba sirviendo al Señor, continuaba creyendo al Señor, continuaba aún en las radioterapias, aún ya procesada con esa cirugía, porque es para Él que vivimos. Hasta el último día, hasta el último momento, vivimos para el Señor y no dejamos de servirle en ningún momento. Yo me determiné a continuar sirviéndole y Él hacía milagro tras milagro, no a mi manera, como yo lo quería, pero a su manera. Me fortalecía, me usaba. Hoy por hoy estoy sirviendo en el Hospital México, orando por pacientes que están en el hospital. Lo nuevo no lo imaginaba, pero ahí estaba el Señor, con planes de bien y no de mal, para darme un futuro lleno de esperanza, lleno de bienestar. Y de repente algo cambió. En medio de esa sentencia de muerte, un sonido nuevo comenzó a emerger y no era el del miedo, ya no era el de la duda que va a pasar. Era un sonido diferente. Y pronto lo reconocí. Era el sonido de mi victoria. Porque en medio de todos nuestros problemas, estamos seguros que Jesucristo, quien nos amó, nos dará la victoria total, la victoria absoluta. ¿Saben? De igual manera, cada una de ustedes va a escuchar el sonido de tu victoria. Esa campana de victoria era más que un símbolo de recuperación. Era algo que trascendía lo físico. Realmente para mí, ese sonido era una victoria que sellaba mi sanidad y que sellaba lo que Jesús estaba haciendo. Cada una de ustedes está librando una batalla. Cada una sabe el nombre de su batalla. Pero yo les invito a abrir sus corazones y a creerle a Dios por esa victoria. ¿Saben? Estas campanas van a resonar. Esas campanas que se les están entregando, las traje con todo mi amor para ustedes. Porque yo sé que aquella mujer que iba a recibir una de esas campanas iba a tener tu sonido de victoria. Porque Dios está a nuestro lado. Ese es el sonido del himno de esperanza. Ese es el sonido de que Jesús pagó el precio por tu salvación, por tu sanidad, por tu libertad. Sea cual sea la batalla que estás librando, créale a Dios que el sonido de tu victoria se acerca. Créale a Dios, porque este es tu tiempo. Pongámonos de pie y digámosle: Señor, yo creo. Y hoy
Vamos a hacer algo especial. Le vamos a permitir al Espíritu Santo que haga como Él quiera. Y si hay alguien que está enferma, usted va a salir sana. Amén. Y vas a escuchar ese sonido de victoria. Esa campanita. Tócala, tócala. No importa, tócala, tranquila, con libertad, a tu ritmo. Dale libertad al Espíritu Santo. Dile, yo lo creo. Esto es profético. Esto es profético. Dígale, Señor, yo lo voy a escuchar. Yo lo voy a escuchar. El sonido de mi victoria por mis hijos, por mi salud. Lo voy a escuchar. Yo lo veré. Veré la victoria. Mis ojos lo verán.